Nṋe ndi Vho Gladys Tshivhase, ndi wanala Duthuni. Nga mushumo ndi wanala Yunivesithi ya Venḓa, ndi shuma u koropa. Ndi shuma no ndi thusa na matshudeni u vha ṋea nḓivho nga ha sialala. Ndi zwone zwithu zwine nda ita zwone Yunivesithi ya Venḓa. Ah. Vhana vhane vha khou amba ndi vho mufumakadzi Vho Ramavhunga ndi dzulafhi vho bebiwa shangoni ḽa Muledane nga vhudzulo zwino vha vho dzula ḓoroboni ya Thohoyandou Block F. Nṋe ndi shuma Yunivesithi ya Venḓa kha department ya Indigenous Knowledge System na Heritage. Hanefho ndi hune nda thusa matshudeni nga u ḓivha nga u vha funza na u vha tsivhudza nga ha nḓivho ya Tshivenḓa ya sialala ḽashu. U vha u ḓa hanga hafhanoni ndo guda zwinzhi zwine zwi ḓo nthusa zwihulwane kha u funḓedza matshudeni uri vha ḓivhe nga ha sialala ḽashu. A. Nṋe ndi pfi Livhuwani Daphne Tshikukuvhe, ndo bebelwa kha shango ḽa Khakhanwa, ndi dzula Itsani zwa zwino. Ndi shuma Yunivesithi ya Venḓa kha Department ya Indigenous Knowledge System and Heritage hune nda vha ndi tshi khou pfumbudza matshudeni ndi tshi vha funza nga ha mafhungo a zwiḽiwa, nda dovha nda vha funza nga ha mafhungo a kuambele nga nḓila ya sialala nda vha funza na nga nḓila ya ya mutakalo. Nda vhidzwa u pfi IKS practitioner. Hafha ndi khou bika thophi. Thophi ndi tshiḽiwa tsha Vhavenḓa, ndi zwiḽiwa zwavhuḓi zwa vhuṱhogwa kha Vhavenḓa. Musi wo ḽa zwi a dzula thumbuni na hune ḽa vha dzanga. Thophi ḽo irwa zwi tshi bva kha muvhala hoyu une vha khou vhona. Musi ndi tshi khou bika hafhanoni hu khou vhonala uri zwithu zwine nda khou bika ndi tshitopana, zwino Vhavenḓa vha mbo ri ndi thophi. Zwi vha zwo bva kha fhuri, ndi fhuri ḽo fhaliwaho ḽa tshetsheleliwa ḽa dzhia ḽa vheiwa ḽa bikiwa. Hafha ndi khou shumisa tshidudu, tshidudu ndi zwithu zwo vhumbiwaho nga vhutsila ha vhavenḓa, muṅwe a re na vhutsila o kona u vhumba o dzhia vumba a vhumba, zwino heyi thophi i a ḓifha. Hafha ndi khou bika tshidzimba, tshiḽiwa tshavhuḓi. Musi heḽi dzina ḽi tshi iriwa, ḽo hiriwa nga Vhavenḓa ngauri tsho vha tshi tshiḽiwa tshi ḽiwaho nga vhazwimi. Tsha vhidziwa u pfi ndi tshidzimba, vhunga ri tshi zwi ḓivha zwo ri vha pfi vhadzimba, vhathu vha u zwima. Hafhanoni hu vha ho ṱanganyisiwa phonḓa, ha ṱanganyisiwa mavhele a ṱhuvhule, ha ṱanganyisiwa arali vha tshi khou takalela vha ḓi ṱanganyisa na ṋawa dza luti, vha ṱanganyisa na nḓuhu dza mutumbu. Musi hezwi ndi tshi khou bika ndi khou nyongelela, ho sheliwa nḓuhu dza luphuse dza luvhanda dzine dza vha dzo sinḓiwa. Hafha ndi khou shumisa khali, khali na yone yo vha vhutsila ha Muvenḓa musi a tshi kona u dzhia vumba a vhumba a bvisa tshithu tsha u shumisa. Tshine tsha pfi khali ine ra khou bika ngayo na lufo. Ndi tshidzimba tshi bikiwa nga ṱhuvhule na phonḓa na ṋawa na nḓuhu dzo sinḓwaho dzo nyongelela ra phukha ra ḓa hafha ndi lunonyo ulu Ri ya lu kadzinga ra lu sinḓa ra koḓela nga lwo muroho ndi mufhoho hoyu ri to lovhea u tshi lovheiwa ra u ṋula ra dzhia maṱari a muomva ra tibedza wa mela u tshi mela ra u sinḓa ra dzhia vhukhopfu hone ra ṱomba ngaho halwa ra dovha ra ita ngaho mpambo ra dovha ra ita ngawo mabundu. Ndi mufhoho hoyu haya ndi makhaha a sinḓiwa a ita mukapu a sinḓiwa a ita mabundu o lovheiwa o no mela na one a ita mabundu. Hedzi ndi thanga dza masheleni dza makute dza mafhuri Ri a dzi kadzinga ra sevha ngadzo ra ri dzi ita muroho tshifhinga tsha musi hu si na miroho. Hedzi ndi haya ndi madzhulu ri tou fhemba tshiuluni ri tou gwa ra fhemba ro wana mulindi ra fhemba ra ḓi vhuya ra ḓa ra sevha. Hedzi ndi nthwa, nthwa dzi bva hanefha tshiuluni dzi bva nga madekwana dza nga masiari dzi pfhi ndi matsilu dzi a bva na nga masiari. Hezwi ndi ṱhungulifha na uri hedzi dzi tshi pfhi nthwa a si ṋemeṋeme ndi nthwa. Hedzi ndi ṱhungulifha dzi batiwa ḓakani dza vhuya ra ḓa ra kulunga ra kadzinga ra shela muṋo ra ḽa ndi muroho. Hoyu ndi murambo vhaṅwe vha nwa ngawo tie vhaṅwe ri sokou ḽa ndi tshiḽiwa tsha vhavenḓa na tshone. Hounoni ndi mukusule wa muṋawa u bva kha muri u no pfi muṋawa u tou ṱavhiwa tsimuni wa dzhiwa maṱari a hone a kiwa a bikiwa a aneiwa a oma a ita mukusule. Kha wonoyu muri muthihi wa muṋawa u a vha na hedzinoni mbeu dzine dza vha ṋawa dza nga ngomu khedziḽaa musi dzo oma dzi a dzhiiwa na dzone dza fhuliwa dza bika tshidzimba kana ra sevha ngadzo dzi a ḓi dovha dza ḓi bikiwa dza ḽiwa dzi songo oma. Heḽinoni ndi fhuri ḽi bva kha muri u no pfhi muri wa thanga muroho wa thanga heḽinoni fhuri ḽi a kona u itiwa mbavhi ḽa bikiwa ḽa ḽiwa ḽi songo vhaḓiwa kana ḽa vhaḓiwa ḽa ṱhukhukanyiwa u fana na nga heinoni nḓila ḽa bikiwa ḽa dovha ḽa ita na thophi ḽeneḽi fhuri ḽine ḽa vha ḽithihi. Musi ḽi tshi fhanduliwa heḽi fhuri ḽi nga ngomu haḽo hu vha hu na thanga dzi no fana na hedzinoni. Hedzinoni thanga ri a dzi bvisa dza aneiwa ḓuvhani dza oma dza vhuya ri a dovha ra dzi dzhia dzenedzi thanga ra dzi hadzinga ra ita tshisevho tsha vhidzwa upfhi masheleni kana maṱeṱe. Kha wonoyo muri muthihi wa thanga u a bva maluvha, haya maluvha a hone ra a dzhia a bikiwa a vha mukusule wa aneiwa. Wonoyo muri muthihi wa thanga ri a dzhia maṱari a hone ra a ṱanganyisa na fhuri zwa ita hounoni mukusule u no pfhi mudzugu na wone wa bikiwa wa aneiwa wa vha muroho une ra ḓo u shumisa. Ndi zwiḽiwa zwe Vhavenḓa vha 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 tshi zwi shumisa na heinoni khavho na yone i bva kha thanga kha luṅwe lushaka-vho lwa thanga lune lwa pfi mufhafha. Heinoni khavho i shuma u nwa maḓi, mabundu na halwa na u phasa. Hu ḓi nga na hezwinoni na zwone zwi ḓi bva-vho kha luṅwe lushaka-vho lwa thanga. Vhavenḓa vha i shumisa u ita tshele musi vha tshi khou lidzela midzimu yavho ya sialala vha vha vho dzhenisa thanda nga ngomu, vha dzhenisa matombo na dziṅwe dzi dzi zwine zwa nga lila musi vha tshi khou lidza nga ngomu. Hezwinoni ndi zwithu zwe Vhavenḓa vha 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 tshi zwi shumisa, zwiḽiwa zwe Vhavenḓa vha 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 tshi ḽa vha tshi ḓi vhulungela zwone vha tshi khou itela musi wa nḓala uri vha si fe nga nḓala musi hu na gomelelo vhone vha soko ḓivha zwo ri vha na mikuzule yavho ṋamusi vha bika wa muṋawa matshelo wa mudzugu vha matshelo wa wa vhuluvha ah. Afha ri khou vhona vhutsila ha Vhavenḓa Hezwi zwi re hafhanoni ndi madzhomela, ḽi ḽithihi zwi amba uri ḽi pfi dzhomela. Musi ri tshi vhona hetshiḽani mukomana wa dzhomela, a hu tsha pfi dzhomela, ndi tshibvuvhelo. Tshibvuvhelo tshi na mukomana a no pfi mvuvhelo ye vha kale vha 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 tshi shela ngayo maḓi vha dovha vha ka ngayo maḓi milamboni vha vhuya vho hwala. Hafhanoni tsini na nṋe, heḽi ndi delele ḽo omisiwaho ri ḽi vhidza uri mutshovhotshovho. Ḽi shuma u ḽiwa nga tshifhinga tsha musi hu si tshe na madelele nga tshifhinga tsha vhuria. Hafha ḽo ṱangana na muroho wa phuri, muroho wa thanga une na wone u a u omisa musi ri tshi vho ḽa ngauri hu si na ri tshi zwi bika zwa vha delele ḽavhuḓi. Na iyi ndi iṅwe tshaka ya delele ine ya vhidziwa uri ndande. Ri a ḽa na mbeu ya hone, ndi mutshelo wa hone une ri a u bika ra u ḽa, zwi tou bva kha uri Vha u bika nga nḓila-ḓe? Vha dziṅwe tshaka vha a ḓi shela na mapfura kana vhone vha bika ḽi tshi tou pfi delele vho bika nga mukango. Etshi tsho faraho ndi ndilo ye ya fara delele. Hetshi ndi tshidongo, tshidongo ndi etshi tshiṱuku tshine ri a bika ra shela muroho, mabovhola, delele, madovhi na zwiṅwe. Mukomana wa hone u pfhi dongo, ndi une ra kona u avhela zwithu khawo na zwino ro ḓi avhela na zwidzimba na dzi thophi. Hu ḓivha na ḽiṅwe ḽine ḽa vha ḽihulwane ḽine ḽa pfhi sambelo ḽe ḽa vha ḽi tshi shuma u ṱambela na zwino arali u naḽo u a ṱambela na zwanḓa wa ṱambela na khofheni. Musi ri tshi bva hafho hu na hu na mutoli na musi une hezwi musi ri tshi aluwa ro vha ri tshi khou ri tshi funḓedziwa uri mutuli wo imela mbumbelo ya mufumakadzi, musi wa imela munna. Zwo raḽa zwi amba uri ndi munna na mufumakadzi. Afhanoni hetshinoni ndi tshidudu tshine tsha shuma u bika zwiḽiwa i nga vha miroho na zwiṅwe. Muhulwane wa hone u vhidziwa uri ndi khali, mukomana wa hone u vhidziwa uri ndi khali. Hafhanoni hu na luswielo, holu lu pfi luswielo swielo lwa Tshivenḓa. Hu na luswielo lwa mulala lune lwa vha lwo itiwa nga maṱari khamusi a no nga a muomva, zwino holu lu vhidzwa upfhi luswielo swielo. Heḽi ndi papawe ḽine ri a ḽi ḓivha, vhathu vhanzhi muṅwe na muṅwe u a ḽi ḓivha na vhana vha a kona u ḽi ḓivha sa mutshelo. Haya ndi mashukuto, shukuto ndi ḽine ra ḽi shumisa u ṱamba musi ri tshi kwatula haya makwati ḽi a shuma u ṱamba na mbeu dzi hone nga ngomu musi ḽi sathu vhibva vhaṅwe vha ya ḽi bika vha sevha nga muroho na maṱari a hone a ya bikiwa a ḽiwa sa muroho.